Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi añára aijja uggwá munazarar system loi sáde Rohingya Zuban Online Academy Salembor School-or cágird fán zin asé, hín loi uggwá munazara cúru goijjí, alhamdulillah. Toi munazara ókkol ekzone ek foriga arek foriga dóribo de, sual ókkol goribo, arek foriga sáde juab ókkol dibo, hín loi sáde añára aijja saiyum, incállah. Tóile foriga awal to ekzon aiyóre sual goré. Foriga awal tuáñra aijja. Aijja awal tuáñra. Sual goré bái. Ekzon uçí aiyó. Ekzon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Foriga awal torottún, foriga sani bái, endilla ekta sual goródde. Télare foribecor abas hondilla gorí neolibo de? Télare foribecor abas hondilla gorí neolibo de? Aiyó, ekzon aiyóre juab de bái. E foriga awal bái, tuáñra sual goijjó de hondilla? Télare foribecor abas hondilla gorí neolibo de? Toi yiánor juab hon de? Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Foriga awal torottún sual goijjé de, sual ibar juab óilde, télare foribecor mazé abas niyas fúañti bon.